Bore da. Bore da, ti'n iawn? Oce, diolch yn fawr. Wsnos ti'n mynd yn oce efo chi?
Bore da a chroeso yma yn enw yn Harglwydd Iesu Gris. Mae'n dda cael dod at yn gilydd. Sawl un wedi mynd ffwrdd penwythnos yma. Gwyliau wedi dechrau go iawn erbyn hyn. Ond mae'n dda bod ni'n cael dod ynghyd i addoli. A thema yr oedfa bore yma, pwy sydd yn wyn i byd? Dwi'n gwybod bod na Helen di bod efo Steddfod Llangollen ynglyn ar ymadrodd gwyn i'ch byd felly, ac eto mae yn ymadrodd da ni'n cael yn y gair a da ni'n gwybod fel ymadrodd Cymraeg. Pwy sydd wir efo bywyd braf, bywyd da, bywyd llawn bendith? Dyna'r cwestiwn tu ôl y cyfan. Chydig, jyst cwpl o goeddiadau. Ysod yr wythnos cyfarfod gweddi, nos Fercher, Zoom heno. Di pobl o gwmpas ar gyfer y Zoom. Dwi'n gwybod bod na nifer i ffwrdd, ond na ni drio Zoom heno am 5 fel arfer. Wedyn cwrgweddi nos Fercher yn tu ni, ond hefyd ar Zoom. A wedyn sil nesa, da ni'n disgwyl ein gweinidog yma i bregethu. Da ni'n disgwyl Rhodri yma i ofalu am yr oedfa. Cofiwch yn arbennig am yr ymgyrch yn yr Eisteddfod. Eisteddfod yn cychwyn dydd Sadwrn. Mae tîm efengylu. Os chi'n gallu rhoi amser yna, fydde hynny'n wych i roed amser i'r gwaith hwnnw. Mae yna babell. A dwi'n credu holiaduron fel arfer sydd yn cael ei defnyddio pan neidiau'n cael ei cynnig i bobl. Mae Lois Adams yn mynd i fod yn gwneud rhyw fath o grefft darlunwaith. Dwi'n yn gwybod yn union be felly. A Gwydion Lewis yn arwain y tîm felly. Gweddiwch dros y gwaith yna yn yr Eisteddfod. A mae'r holl bethau eraill sydd yn digwydd yn yr haf wrth gwrs yn teilyngu yn sylw ni hefyd a'n gweddiau ni hefyd. Dwi'n credu mae dyna'r prif bethau. Dwi wrthi'n paratoi ar gyfer y gynhadledd, felly gweddiwch bod ni'n cael rhwyddineb wrth baratoi ar gyfer y gynhadledd hefyd. O'n i'n meddwl byswn ni'n dechrau trwy ddarllen salm efo yn gilydd, salm 24. Mi ddaw i fyny fan yma. Salm sydd yn cydnabod mae Duw ydy'r gwir Dduw, fo sy'n bia bob dim. A holi'r cwestiwn fel pwy all y fod efo Duw, pwy all esgyn i fynydd yr arglwydd. Felly gadwch i ni ddarllen y salm yma efo yn gilydd. Eiddo'r arglwydd yw'r ddaear a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Oherwydd ef a'i sylfaenodd ar y moroedd a'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, a pwy a saif yn ei le sanctaidd. Y glân ei ddwylo a'r pyr o galon, yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll a heb dyngen gelwyddog. Fe dderbyn fendith gan yr arglwydd a chyfiawnder gan Dduw ei achaldwriaeth. Dyma'r genhedlaeth sy'n ei geisio, sy'n ceisio wyneb Duw Jacob. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol, i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Yr arglwydd cryf a chadarn, yr arglwydd cadarn mewn rhyfel. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol, i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd, ef yw brenin y gogoniant. Gadwch i ni weddio. O Dduw ein tad, den ni yn ceisio dod gydyfrond i arfor y sul newydd. Den ni'n gwybod nad ydy'n dwylo ni ddim yn lan, na'n calonau ni ddim yn bir. Mae'n meddyliau ni yn aml wedi crwydro ar hyn sydd yn anheilwng.
a'n geiriau ni ddiwn tad wedi methu dro ar ôl tro. Ac eto, dyn ni'n mentro ata ti y bore yma, trwy'r un fedre y ddod i mewn i dy bresenoldeb di. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchebwch o ddrysau trygwyddol i frenin y gogoniant ddod i mewn. Yr arglwydd Iesu ydy'r brenin hwnnw a fod i'n brenin ni y bore yma. Felly trwy Iesu Grist, rho gymorth i ni fedru daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. A da ni'n gweddio bydd y gwasanaeth i gyd yn fodd i ti gael gogoniant, ond y fodd i ni hefyd gael llawenydd a bendith yn dy gwmni. Clyw ni trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Mi ganon ni emyn efo'n gilydd. Ynot arglwydd, gorfoleddwn, yn dy gariad llawen hawn, cariad eris fydd heb balliaeth, yn honnau fydd yn llawn, frenin, nef a deiar lawr, molwn byth dy enw mawr. A'r penillion sy'n dilyn. Reit, i'r plant yn bod ymlaen am funud. Dewch hwnna. Braf eich gweld chi unwaith eto. Rwan y cwestiwn di wastad yn holi ydy, ydych chi'n mwynhau'r gwyliau? A mae yna un sy'n wastad yn deud, o, ddim yn siŵr, achos bod hi yn aml yn gorau gweithio yn ffilmio yn dydy, ond ei lawr i ddim yma bore yma. Ond, ia, braf cael gwyliau yn dydy. Chi'n mynd ffwrdd o gwbl? Yndech? Ydych chi'n mynd ffwrdd ar eich gwyliau rwle? Tipyn bach. O, mynd i Llundain. Waw. A Bolton, ydych chi'n mynd? Weithiau? A rai ydych chi'n mynd ffwrdd ar wersyll a rai mynd i wahanol lefydd. Right. Mae rai pobl, maen nhw'n mynd ar draws y môr. Maen nhw'n mynd i wlad arall. Pan maen nhw'n mynd i wlad arall, maen nhw eisiau dod nôl adre wedyn. Be maen nhw angen mwyn dod nôl adre, ydych chi'n meddwl? Awyren y car, ie, i ddod, neu llong, ynddo. Mae eisiau rhywbeth arall, neu bydd pobl ddim yn gadael iddyn nhw ddod nôl. Dyna ni, pasbort.
Mae spot ifan yma. A mae yna lun yma o honna, o'n i ddim yn teimlo dda iawn pan o'n i'n cymryd y llun yna, ond dyna fo. Pasbot. A efo pasbot mae rhywun yn cael dod nôl mewn i'r wlad yma. Wel, os dwytha o'n i ffwrdd, nid ar wyliau o'n i'n gweithio, ond o'n i efo criw o bobl oedd wedi dod o bob math o lefydd yn y byd. Pob un ohonyn nhw efo pasbot i ddod nôl i'r wlad yma. Os gawn ni'r llun nesaf, dyna ni lun map o'r byd. Da ni'n gallu gweld y gwahanol wledydd. Yna rai gwledydd yn hawdd iawn i'w gweld yn dydyn, fel Canada neu Rwsia. A da ni'n gweld, wrth gwrs, lle da ni Prydain, yr ynys fach yna, oddi ar orllewin cyfandir Ewrop. Yna bobl o bob math o lefydd. Ac oedden nhw i gyd mewn gwahanol rannau o'r byd wedi mynd i sôn am Iesu Grist. I sôn am Iesu Grist wrth bobl. Ac felly, os gawn ni'r llun nesaf, dyma Ewrop. Ac oedd na nifer wedi dod o wahanol wledydd yn Ewrop. Oedd na nifer wedi dod o Ffrainc. Da chi'n gallu gweld Ffrainc ar y map? Be mae ddeud? Chi'n gwybod be di enw Ffrainc yn Saesneg? Ffrans, dyna fo. Mae Ffrans, fyny fanna, mae hwnna fanna, saeth fach ar Ffrans. So oedd na nifer wedi dod o Ffrainc oedd yn eu plith nhw. Da ni'n gwybod am Emmanuel ac Esther. Wel, doedden nhw ddim yna, ond oedd na rei oedden nhw arfer gweithio efo nhw. Yr Hartiels sydd yn Llydaw, oedden nhw yna. A oedd na sawl un o Ffrainc wedi dod. Oedd na rhywun o Sbaen wedi dod yna. Chi'n gweld lle mae Sbaen? Ydych chi? Mae jyst o dan Ffrainc fanna, yn dydy lle mae'r saeth. Ydy, Sbaen. Reit. So, oedd na rhywun o'r enw Catherine wedi dod o Sbaen. Wedyn, oedd na un oedd yn mynd allan mis Medi i wlad Groeg. Be ydych chi'n gwybod am wlad Groeg? Ie? Be ti'n gwybod am wlad Groeg? Mae wedi bod yn newyddion y ddiweddar am rhywbeth. Oedd hi'n boeth iawn yna. Oedd hi'n boeth ac oedd na danau yna. So oedd Eli yn y gynadledd yma sydd yn mynd allan i Groeg ac oedd na rei eraill fel Paul a Hope sydd yn byw yn yr Eidal lle oedd heledd arfer bod. Mae Paul yn weinidog yna, mae Hope yn gweithio lle yn gwneud lot o'r gwaith oedd heledd arfer i wneud yn yr Eidal. Oedd na rhywun o Rwmania yna. Chi'n gwybod lle mae Rwmania? Na? Wel. Mae Rwmania yn fwy ochr yma. Fyny, uwch ymhenni fan yma. Mae Rwmania fanna a oedd na rhywun o Wcrain yna. So, be ydych chi'n gwybod am Wcrain? Ie? Oes, mae yna ryfel yna yn oes. Ac oedden nhw fo hanesion trist iawn am beth yn digwydd yn Wcrain. Dyna i sôn bellach ymlaen am hynny. So, oedd na lot wedi dod o bob math o wledydd yn Ewrop, ond os ewn ni nôl i'r llun cynt, oedd na rei wedi dod o lefydd eraill hefyd. Oedd na rhywun o'r enw Shirley sydd wedi dod o Brasil. Chi'n gwybod lle mae Brasil? Ben? Ie, na fo, De America, Brasil, mewn wlad amlwg iawn fanna. Oedd na rhywun yn ei dod o Papua Guinea Newydd. Papua New Guinea. Dych chi'n gwybod lle mae Papua New Guinea?
Da iawn ti, Ben. Mae o gwmpas Awstralia. Dych chi'n gweld eich Ben Awstralia. Mae yna ynys sydd yn dda i liw, wel lliw gole. Dyna ydy Papua Guinea Newydd. Ac o'na un arall yn dod o ddoi, wel, gwr a gwaed. Dwi'n cael deud i henwa nhw, achos yn y wlad lle oedden nhw wedi mynd, maen nhw wedi mynd i Tajikistan. Ac yn y wlad yna, mae'n anodd iawn ffeindio fanna, di o ddim yn bell iawn o Iran, da ni'n gallu gweld Iran fanna, di o'm yn bell iawn o fanna. Mae Tajikistan yn wlad lle does dim lot o bobl wedi clywed am Iesu Grist. A dyna pam bod y bobl yma wedi mynd i'r gwledydd yma i gyd i sôn am Iesu Grist. A na i ddeitha chi am rhain oedd yn mynd i Tajikistan, dyma nhw sôn am un dyffryn. Dyffryn y coed. Dyna ydy'r enw ar y dyffryn. A does na'm lot o goed yn y dyffryn yma. Ond bob man lle mae yna goed, mae yna ryw bentre bach, a pobl yn byw yn y pentre. Mae'r bobl sydd yn y pentre yn addoli'r coed. Maen nhw'n addoli'r coed. Os dyn nhw'n wedi clywed am Dduw, a dyn nhw'n wedi clywed am Iesu Grist. Ac felly mae'r ddau yma sydd wedi mynd allan i Tajikistan, maen nhw wedi mynd, a maen nhw'n gweithio, maen nhw efo job, ond be maen nhw eisiau gwneud ydy gallu deud wrth y bobl yma, maen nhw'n mynd i'r dyffryn yma, bob rwan ag yn y man, i ddeud wrth y bobl yma am yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n job peryglus iawn, achos se pobl neu dal nhw'n sôn am Iesu Grist, falle bydden nhw'n rhoi nhw'n y carchar neu rhywbeth gwaith. A maen nhw'n meddwl bod hi'n bwysig sôn wrth bobl am Iesu Grist. Pam bod hi'n bwysig sôn am Iesu Grist wrth bobl? Aran. I bobl credu, ie. A beth sy'n digwydd pan mae pobl yn credu? Maen nhw'n cael, Ie, maen nhw'n cael maddau, a maen nhw'n mynd i'r nefoedd. O'n i sôn am y pasbort yn gynharach. Mae pawb sy'n credu yn Iesu Grist cael pasbort, nid fel yma, ond mae Duw yn deud, fel mae'r pasbort yma'n deud, os dwi'n mynd allan o'r wlad gael ddod nôl mewn, mae Duw yn deud, pan da ni'n credu yn Iesu Grist, bod ni'n cael mynd at y fo. Oedden ni'n darllen salm yn doedden ni oedd yn dweud, pwy esgyn i fynydd yr arglwydd? Pwy sydd ddigon da i fynd at Duw? Da ni ddim. Ond, achos bod Iesu Grist wedi marw drosto ni a da ni'n credu ynddo fo, da ni'n cael mynd at Duw a ryw ddydd cawn ni fod efo Duw yn y nefoedd, a mae'n mynd i fod yn ffantastig. Mae'n mynd i fod yn wych. So, ni braf iawn wrth yma, clywed am bobl di mynd i bob math o wahanol lefydd i sôn am Iesu Grist. Gallwch chi edrych fyny rhai o'r gwledydd yma falle ar y we neu rhywbeth fel yna a cael dysgu chydig bach amdanyn nhw. Dych chi'n gwybod bod yna bobl yn y gwledydd yma yn sôn am Iesu Grist wrth rai eraill. Reit, gawch chi fynd nôl i eistedd a da ni am ganu dwy gan efo un ar ôl y llall. Yn gyntaf, un Duw rhoddwn ddiolch glân, un Duw canon newydd gan un Duw am iddo roddi Iesu Grist ei fab. Ac yn yr ail ran, mae'n dweud, yn awr medd y gwan yr oedd yn gryf. Oedd cymaint o rhain oedd mewn gwahanol rannau o'r byd yn teimlo hunain yn wan. Ac eto oedden nhw'n cael cryfder wrth fynd i sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Yn awr medd y gwan yr oedd yn gryf, medd y tlawd, oedd nifer ohonyn nhw heb lot o ddim byd. Doedden nhw'n gyfoethog ac eto yn Iesu Grist cyfoethog wydd, oherwydd beth a wnaeth fy Nuw droso fi. Ac wedyn, newn ni ar ôl hwnna canu Iesu Grist myfyriaf ar daberth di,
ildiais di bopeth ar groes droso fi. Dyna pam bod ni yn gallu deud bod ni'n gryf, bod ni'n gyfoethog, achos bod Iesu wedi mynd i'r groes drosto ni.
Wel, fe drown ni at y gair, fe drown ni at Efengyl Mathew ar 5 benod, un o'r penodau enwog hynny da ni yn ei gwybod hi. Sawl un ohono ni'n ei gwybod hi falle yn yr hen gyfieithiad pan oedden ni yn blant yn ei dysgu, ac eto mae'n gyfoethog tu hwnt yn dydi. Mathew y 5 benod, y bregeth ar y mynydd. Pan welodd Iesu tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd ac wedi iddo eistedd i lawr, daeth i ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hanerch a'i dysgu fel hyn. Gwyn ei byd, y rhai sy'n glodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd, y rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy ei cysuro. Gwyn ei byd, y rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd, y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd, y rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigareth. Gwyn ei byd, y rhai pyr eu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd, y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Gwyn ei byd, y rhai a erlidiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd, pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a'ch erlid, ac yn dweud pob math o ddrygair celwyddog yn eich erbyn. O'm hachos i, llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly'n wir yr arludiwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chi. Chi yw halen y ddeiar. Ond, os cillir halen ei flas, a pha beth yr helltir ef? Ydyw'n dda i ddim bellach, ond i'w luchio allan ei sathru dan draed. Chi yw goleini'r byd. Ni ellir cuddio dinas a osodir ar fryn. Ac nid oes neb yn goleio canwyll ac yn ei rhoi dan lester, ond yn hytrach ar gan hwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly boed i'ch goleini chwythau lewyrchu ger bron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chi, a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Dyma air yr arglwydd. Rhan o broblem yr adrannau yma, da ni'n gyfarwydd â nhw ydy, da ni'n llithro dros y geiriau, dydyn ni, ond meddyliwch rwan am ychydig. Sut mae'r byd yn gweld pethau? Gwyn i byd yr rhai sy'n glodion yn yr ysbryd. Beth sy'n bwysig yn y byd? Cael stwff, cael cyfoeth, cael eiddo rhyw fath. Di rhai sy'n glodion yn yr ysbryd ddim yn swnio am bobl bwysig, amlwg iawn. Ac eto, eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Mae yna deyrnas yn perth, maen nhw'n gyfoethog. Gwyn i byd rhai sy'n galaru. O'r peth mawr ydy cael bod yn hapus yn de. Mae cymaint o bobl wedi dweud, wel, cyn bellter bod nhw'n hapus, yna mae popeth yn iawn. Ond na, mae Chris yn sôn am rai sydd yn gallu galaru. A rheini yn cael i diddannu, rheini'n cael i cysuro. Gwyn i byd y rhai addfwyn, cant hwy etifeddu'r ddeiar. Pwy sydd yn ennill tiroedd? Pwy sydd yn cymeryd y ddeiar fewn i'w heiddo? Pobl sydd yn brwydro, pobl sydd yn gryf, pobl sydd yn mynnu i hawliau ac yn mynnu i lle. Ond na, gwyn ei byd, y rhai addfwyn, cant hwy etifeddu'r ddeiar. A felly gallen ni fynd ymlaen trwydden nhw. Gwneud ni feddwl yn dydy, gwneud i ni feddwl. Gydwch chi ni weddio. O Dduw ein tad a thad yn harglwydd Iesu Grist, diolch yn fawr i ti, yn bod ni'n gallu troi ata ti, a gwybod dy fod ti yn cymryd sylw o'r gwan ar dyn od, dy fod ti o dad yn ystyried
Y rhai mae'r byd yn llwyddo i'w hanwybyddu a peidio meddwl dim ohonyn nhw. Ac arglwydd yn Duw, heddiw mae sylw'r byd yn mynd i fod ar bob math o wahanol lefydd. Ond dyn ni'n diolch dy fod ti y funud hon yn gwylio ni, yn gwybod yn anghenion ni ac yn ystyried yn cyflwr ni. A dyn ni'n diolch o Dduw'n Tad dy fod ti am siarad efo ni. Dy fod ti eisiau deud rhywbeth sydd yn mynd i fod yn help i bob un ohono ni. Felly'n hawdd ni bore yma ydy'n bod ni'n cael clywed dy lais di. Ie, mae'r byd mewn angen mawr a da ni'n cyflwyno'r byd i ti o Dduw'n Tad. Da ni efallai efo gwahanol bethau'n pwysau yn meddyliau, da ni'n gwybod am ffrindiau a phobl o Dduw'n Tad sydd efo anghenion mawr. A da ni'n cyflwyno nhw i ti. Da ni'n meddwl am y gwaith sydd yn digwydd mewn gwersylloedd i gyflwyno Efengel Crist i blant yn ystod yr haf neu ar y traethau o Dduw'n Tad. A da ni'n dymuno dy fod ti'n llwyddo'r gwaith hwnnw. Ac yn meddwl am y paratoadau i rannu y newyddion da yn yr Eisteddfod a gwahanol bethau sydd yn digwydd o Dduw. Da ni'n cyflwyno nhw i gyd i ti. Ond rwan o Dduw, da ni eisiau i ti ysgweli di fod yn dda, siarad trwy dy air efo ni. Gad i'n llygyd ni gael ei hagor i weld pethau da, gad i'n meddyliau ni gael ei hagor o Dduw'n Tad, i ni feddwl yn ddyfnach am y pethau da ni gyd yn ei wybod efallai. Ysgweli di fod yn dda, a wneud i ddod a gweithio yn calonau ni. Mwyn i ni gael bod yr hyn da ni fod. Da ni wedi darllen o arglwydd yn Duw, yn bod ni fod yn halen y ddeiar. Yn bod ni fod yn oleuni i lywyrchu. O'n hiraeth ni o dad ydy dy fod ti yn dy ras, yn gwneud ni'n bobl sydd yn llewyrchu, yn goleuni ni'n disgleirio, mwyn i bobl weld rhywbeth gwahanol yno ni, a nid rhoi sylw i ni, ond mwyn i bobl weld ein gweithredoedd ni, a dogoneddu di ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Felly gweithio amdano ni o dad, trwy dy ysbryd glân, a thrwy dy air, achos bod ni'n gofyn y cyfan er gogoniant i dy enw, a thrwy Iesu Grist, yn harglwydd angwaredwr. Amen. Wel, os ydych Beiblau gynnwch chi, mi fyddwn ni yn meddwl rwan am ddechrau y gwynfydau. Dim ond y ddwy gyntaf o'r gwynfydau yma. Gwyn ei byd, yr ais yn glodion yn yr ysbryd. Oherwydd eiddyn trwy yw teyrnas nefoedd. A gwyn ei byd, yr ais yn galaru, oherwydd can twy ei cysuro. Un o'r pethau sydd yn amlwg iawn yn hoes ni ydy bod ni'n byw mewn oes o hysbysebion. Maen nhw ar y teledu, maen nhw ar y strydoedd, maen nhw mewn ffenestri siopau, maen nhw ar y cyfryngau cymdeithasol. Maen nhw'n cwmpas ni bob man yn dydyn nhw. Pobl yn trio perswadio ni, dych chi angen y peth yma mwyn i'ch bywyd chi fod yn well. Un o'r hysbysebion dwi wedi bod yn sylwi arno fo yn ddiweddar. Nid mod i am funud yn ymateb iddo fo felly, ynde? Ond mae yna hysbyseb Omaze £1 million house draw. A os dwi'n dall yn iawn, rhyw fath o lotri ydi o, dych chi'n arwyddo fyny a mae yna bres yn mynd allan bob wthnos neu bob mis, dwi ddim yn gwybod, i'r lotri yma. A'r wobr ydy tu gwerth 4,5 miliwn o bunnoedd. A ydych chi'n cael golwg o'r tŷ yma, a wrth gwrs mae'r haul yn disgleirio, mae'r awyr yn las, a mae'r gerddi'n edrych yn ffantastig. Sed yn oed Gwyl yn cael job i wella ar y gerddi hynny. Ac os newch chi ymuno cyn hanner nos ar ryw ddiwrnod arbennig, nid yn unig gewch chi'r tŷ, ond mi gewch chi 250,000 o bunnoedd hefyd. Fel bod hwnnw'n cael gwared a'ch dyledion chi. Ond ych chi gael hwn, mi fydd y lle'n ffantastig, lle'n edrych yn braf, dim morgais, car newydd,
Gallwch chi gael be bynnag dych chi eisiau, mi fydd bywyd mor braf yn dydy. Wrth gwrs, dyna di pwynt hysbysebion. Yn perswadio ni, os yw'n wedi gael hwn, rhywsut fydd yn bywyd ni yn well. Ond, da ni'n gwybod bod y mwyafrif llethol sy'n myno efo'r lotri yma, bydden nhw ddim yn ennill y tŷ, na car, na'r arian. Bydd y beth newydd da ni'n gweld wedi ysbysebu ddim yn eiddo i'r mwyafrif, a hyd yn oed y rhai sydd yn ei gael o. Ddim yn gwybod faint wneith o newid i bywydau nhw. Faint mwy o fodlonrwydd fydden nhw'n gael. Pryd bynnag da ni'n gosod yn bryd ar rhywbeth gan feddwl, ond ddim i gael y peth yma, wedyn mi fydd bywyd y braf. Da ni bron yn siŵr o gael yn siomin dyda ni. Wel, ar ddechrau y bregaeth ar y mynydd, da ni'n cael golwg ar y rhai mae Iesu'n dweud sydd yn wir yn wyn i byd, mae bywyd nhw yn braf. Rhai sydd ddim angen tŷ crand a miloedd o bunnoedd yn y banc i fod yn ddedwydd. Rhai sydd mewn dedwyddwch, a dedwyddwch na fyddan nhw ddim yn cael eu siomi ganddo fo. A fydd neb yn cael dwyn y dedwyddwch hwn oddi arnyn nhw. A dwi jyst eisiau edrych ar y ddwy gyntaf o'r adnodau mae Chris yn sôn amdano nhw. Gwyneb byd yr eis yn glodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddyn tiw teyrnas nefoedd, a gwyneb byd yr eis yn galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gadwch i ni ddechrau. Gwyneb byd y clodion yn yr ysbryd. Mae gan y Beibl lawer o bethau i ddweud am glodi. Yn wir, mae yna bethau heriol iawn i ni sy'n byw yn y gorllewin. Mewn oes pryd mae chwyddiant mor amlwg, prisienwy a thrydan yn codi. A da ni'n clywed am bobl yn gorfod dewis rhwng cynnesu cartre a phrynu bwyd. Mae'n siŵr o fod yn pigo'n cydwybod ni, dydy? Da ni'n gorfod holi'n hynna'n be da ni fod gwneud. Mae'r Beibl yn deud fod Duw yn cymryd sylw o'r clawd. A da ni'n clywed am beth sy'n digwydd ar draws y byd, ac felly da ni'n gwybod fod yna bobl sydd yn marw o newyn. Da ni'n gwybod fod yna bobl sydd a'u cartrefi wedi dinistrio gan ddaeargryn. Da ni'n gwybod fod yna bobl sydd wedi colli popeth mewn rhyfel. A llifogydd ac yn y blaen. A mae'n anodd meddwl beth dylen ni wneud. So mae yna bobl dlawd yn y byd, ond tydi'r Beibl byth yn sôn am glodi fel rhinwedd, fel peth da. Ie, mae'n well fod yn dlawd na bod yn aniwiol ac yn gyfoethog. Mae'n well bod yn dlawd na byw mewn tŷ lle mae yna ffraeon digwydd trwy'r amser, meddwl llyfr y diarhebion. Ond tydi tlodi ddim yn beth da ynddo fo ei hunan. Ac nid am glodi fel yna, roedd Iesu yn sôn fan yma nac e. Clodion yn yr ysbryd ydy'r ymadrodd mae'n ei ddefnyddio yma. Tlodi ysbrydol. Mae bron yn eironig fod Iesu'n sôn am hyn, gwyneb byd y tlodion yn yr ysbryd. Oherwydd yn ôl y Beibl, da ni gyd yn dlawd yn ysbrydol. Mi ffeindiwch chi bobl sydd yn deud i bod nhw'n bobl ysbrydol, ond be maen nhw'n ei olygu? Maen nhw'n deud efallai bod nhw'n ymdeimlo bod yna fwy fywyd na beth ni'n weld. Maen nhw efallai yn gweld rhyw fachlyd hael yn mynd lawr a maen nhw'n teimlo rhywbeth. Ond na, nid dyna di bod yn ysbrydol. Cyfoeth ysbrydol ydy perthynas efo Duw. Bod mewn cytgor da Duw. Duw yn gallu siarad efo ni, ni'n siarad efo Duw, a'r berthynas yn fyw a real. Cyfoeth ysbrydol ydy meddwl am y Duw a'n cread, y Duw anadlodd mewn i adda, fel i fod yn dod yn enaid byw. A'r gwir ydy, wrth gwrs, da ni gyd wedi cael yn geni allan o berthynas a Duw.
Da ni feirw mewn pechodau yn ôl yr Apostol Paul. Ond y rhai sy'n wynebu byd ydy'r rhai sydd wedi dallt hyn, y rhai sydd wedi gweld. Mae yna rhywbeth o'i le arna. Mi ydw i yn dlawd yn ysbrydol. Dwi wedi gweld ac yn gwybod y mod i ymhell o'r hyn mae Duw wedi bwriadu i mi fod. Dyna'r tlodi mae Iesu'n sôn amdano fo. A pan dyn ni wedi gweld hyn, yna, o da ni ar y llwybr cywir. Bydd ydoedd Gwasanaeth yn dod, unwaith mae dyn wedi gweld i fod yn bechader, mae o hanner ffordd at fod yn Gristion. Mae'n rhan o'n problem ni fel pobl Efengylaeth, ydy bod ni'n gwybod hyn, ac eto mae yna rhywbeth ynddo ni sydd yn dweud, wel, da ni ddim mor ofnadwy â hynny, ydyn ni? Dwi'n dlawd yn ysbrydol, ond o leia dwi ddim fel hwnna. Dwi'n dlawd yn ysbrydol, ond o leia dwi ddim wedi gwneud hynna. Ond y mwyaf da ni'n tyfu mewn gras, a mwyaf da ni'n gweld y dyfnder o ddiwch sydd yn yn calon. Meddyliwch am y beia hynny, da ni'n gallu rhoi hunan o'i flaen. Hunan yn ffrost. Hunan gyfiawnder. Hunan dosturi. Hunan oldeb. Maen nhw i gyd mewn rhyw ffordd yn effeithio arno ni gyd yn dydyn nhw. Da ni gyd yn ffeindio hyn yn gallu llithro fewn i un ohonyn nhw mor hawdd. Ie, dyn nhw ddim mor llawn ag y gallen nhw fod. Does na neb mor ddrwg ag y gallen nhw fod. Ac eto, da ni'n bell o'r hyn ddylen ni fod. A pan da chi'n ychwanegu beie sydd yn edrych allan, eiddigedd, dirmygu neu edrych lawr ar bobl eraill. Difaterwch ac yn y blaen, yr holl bethau yma. Mi fyddwn ni efallai yn troi at Dduw weithiau a deud, o, paid y dangos dim mwy fi, please. Mae yna ddyfnder o allan yn calonau ni i ddewis y peth anghywir, i wneud y peth anghywir, i fwynhau gwneud y pethau anghywir. Ond mae Iesu'n dweud, os da ni'n gweld hyn, da ni'n wyn yn byd. Da ni'n wyn yn byd. A mae hyn yn arwain at yr ail, yn dydy? Gwyneb byd yr rhai sydd yn galaru. Unwaith eto mae gan y Beibl lawer i ddeud am alar. Mae marwolaeth yn elyn, y gelyn olaf ddoth mewn i'r byd fel melltith. A mae Duw yn cael ei ddarlunio fel sy'n cysuro ei bobl pan fyddan nhw yn galaru. Mae yna lawer yn yr ysgrythyr am yn cyfrifoldeb ni i fod yn gwylio dros y rhai sydd yn galaru. Dod yn ochr ar rhai sydd yn dioddef poenau'r byd. Achos mae galar yn fwy na pan mae rhywun yn marw, wrth gwrs. Da ni'n gallu galaru am golli eiddo, da ni'n gallu galaru am golli iechyd, da ni'n gallu galaru pan da ni'n mewn sefyllfa o argyfwng. A da ni fod dod ochr yn ochr a phobl sydd fel yna. Ond nid yn yr ystyr yna mae'r arglwydd yn sôn fan yma am alar yna. Mae hwn yn dilyn y cyntaf o'r gwynfydau. Gwyneb byd, rhai sy'n galaru am ei bod nhw'n dlawd yn ysbrydol. Oedd un peth i gwybod yn bod ni yn gwneud yr hyn sy'n anghywir. Ydoedd rhywun yn dod, wel, mod i cael ei ddeud sawl tro am y 10 gorchymyn roddodd Duw i Moses. Mae'n rhaid i sôn am yr unfed gorchymyn ar 10. Peidiwch cael eich dal. Pan o'n i'n blentyn, o'n i weithiau yn gwneud rhywbeth o'n i'n gwybod o'n i ddim fod i wneud. A weithiau o'n i'n mwynhau wneud. Weithiau o'n i'n teimlo, gret, dwi wedi gallu gwneud hwnna. Ond yr un peth o'n i ddim eisiau oedd bod dad a mam yn dod i wybod amdano fo.
A mae rhywun yn am efallai bod rhai o'n gwleidyddion ni, rhai o'n pobl amlwg ni, pan maen nhw wedi ei dal. Maen nhw'n dweud bod nhw'n sori, ond, wel, mae fel plentyn, mae rhywun yn taro'i chwaer. A mae'r chwaer yn crio, mae dad a mam yn dweud, reit, mae rhaid ti dweud sori. A maen nhw'n dweud sori, ond ydych chi'n gwybod yn iawn, dyn nhw ddim yn teimlo'r peth. Mae gwir y difeirwch yn rhywbeth gwahanol i ryw ddyfaru o diad wedi naw, neu dyfaru o diar mae yna ganlyniadau be dwi'n neud. Mae difeirwch yn gyntaf yn golygu bod ni'n sylweddoli bod ni wedi brifo yr un da ni wedi pechu ni erbyn, yr un da ni wedi troseddu ni erbyn. Sut fedrwn ni frifo Duw? Wel, mae'r Beibl yn dweud wrthon ni fod Duw yn ystyried yn gweithredo ni, a pan da ni'n gweithredu ni erbyn o, yna mae'n effeithio ar ein perthynas ni efo fo. Da ni gyd yn gwybod be di cael yn siomi neu'n brifo gan rywun annwyl rhywbryd. A mae o'n brifo. A da ni hefyd yn gwybod am y teimlad ofnadwy da ni'n gael pan da ni wedi brifo rhywun sy'n annwyl i ni. A maen nhw wedi siomi ynddo ni. A sa'n ni'n neud unrhyw beth i gael troi amser yn ôl a newid hwnna. Mae Dafydd yn Psalm 51 mod i torri rheolau. Mae wedi torri rheolau yn chwilfryw. A mae wedi cael ei argyhoeddi am ei odyneb. Ond mae'n sylweddoli bod wedi gwneud mwy na torri rheolau. Gwn am fy nhroseddau ac am ei fy mhechod yn wastad gyda mi, yn derbyn di, meddai fo wrth Dduw. Ti yn unig y pechais a gwneud yr hynna ystyru'n ddrwg. Oedd wedi pechu'n erbyn i bobl, y bobl oedd o'n i arwain, Israel. Oedd wedi pechu'n erbyn Ewreias. Oedd wedi pechu'n erbyn i filwyr yn ei cael nhw i gynllwynio fel bod Ewreias yn mynd i'r fan yn y frwydr sef o'n marw. Oedd wedi pechu'n erbyn Bathsheba. Ond yn fwy na dim, oedd wedi pechu'n erbyn Duw. A mae difeirwch yn golygu bod ni'n sylweddoli bod ni wedi ar ryw ystyr wedi brifo Duw. Ac yn ail, wrth gwrs, mae gwir a difeirwch yn golygu gweld mwy na bod ni wedi torri rheolau. Yn golygu gweld nid pechodau, ond pechod. Ydyn ni'n meddwl, dwi'n bechadur oherwydd mod i'n pechu. Mae'r Beibl yn rhoi pethau ffordd arall rownd. Dwi'n pechu, dwi'n gwneud pethau drwg oherwydd mod i yn bechadur, oedd yn bod yna rhywbeth o'i le yn nghalon ni. Mae yna rhywbeth yn fy natur i sydd yn sal, yn glaf. A dwi weithiau yn meddwl, sut fydde ei fod y fath berson sydd yn gwneud hyn o hyd? Chi'n gweld be mae Iesu'n dweud fan yma? Mae eisiau ni gael golwg ohono ni'n hynna'n ger bron Duw. Gweld bod ni'n dlawd yn ysbrydol. A galaru am hynny. Isio bod wahanol. Isio cael yn newid. A dyna lle mae'r gwynfydau nesaf o'r gwyn y byd yn rhai addefwyn. Os da ni wedi gweld hyn, da ni'n mynd i fod yn llawn ohono ni'n hynny ac yn mynnu'n ffordd. Os da ni wedi gweld bod ni'n sal, gwyn y byd yn rhai sydd yn ewynu a sychedu am gyfiawn, dar dwi eisiau bod yn wahanol, dwi eisiau bod yn gyfiawn, dwi eisiau bod yn dda. Gwyn y byd yn rhai trigarog. Mae o wedi bod yn anheg efo fi, ond dwi wedi bod mor anheg efo Duw, a dwi'n gwybod am natur yng nghalon ni, a mi'n rhaid i garhau wrtho fo.
Chi'n gweld fel maen nhw'n mynd un ar ôl y llall. Dyma'r ffordd i fod yn wyn yn byd. Ond dwi'n eisiau gorffen fan yna. Oherwydd, mae'r arglwydd yn deud gwyneb byd, ond mae yna ail hanner i bob un ymadrodd yn does. Nid y mwriad i edrych gwneud chi deimlo'n wael amdanoch eich hunan, rhoi rhyw guilt trip i bawb. Mae modd i ni weithiau fod bron yn ymdrybeiddi, na chi air da, wallowing, ymdrybeiddi yn y ffaith yn bod ni yn bechaduriaid. Bron yn ymffrostio. Na i ddim deud ymffrostio, ond da ni'n deud, come on. Na. Mae Paul yn sôn amdano fo hynna'n fel y pennaf o bechaduriaid, ond diolch yn aros fan yna. A tydi Iesu ddim yn aros yn y fan honno. Nid bwriad y gwaredwr ydy gwneud i chi deimlo, wel, da chi'n rhaid rapsgalios, a mae eisiau chi aros yn eich cornel bach. Nid dyna bwriad y gwaredwr. Ei bwriad oedd i'n calonogi ni. Gwneud ni'n bobl obeithiol. Gwyneb byd yr rai sy'n dlodion yn yr ysbryd. Oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyneb byd yr rai sy'n galaru oherwydd cant hwy ei cysuro neu ei diddanu. Mae gennau gamera cyn ymddeol, o'n i wedi prynu camera efo'r bwriad byddwn ni'n tynnu lluniau ffantastig ar ôl ymddeol. Falle gna i ryw ddwrnod, ond efo'r camera yma, mae yna wahanol lenses. Mae yna un lens ar gyfer tynnu llun agos o rhywbeth. So, os dwi eisiau tynnu llun o flodyn, neu efallai mod i'n gweld rhyw chwilyn ddiddorol yn yr ardd, a dwi'n gallu tynnu llun agos. Mae yna lens arall gynnau, zoom lens, lle os dwi eisiau edrych yn bell, tynnu llun o rhywbeth sydd yn bell, dwi'n gallu rhoi'r lens hwnnw arnodd, a dwi'n gallu tynnu llun o rhywbeth sy'n bell i ffwrdd. A mae Iesu'n deud, drychwch, cymwch y zoom lens rwan, ac edrychwch ymlaen. Eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd, chi sy'n dlodion yn yr ysbryd. Dro ar ôl tro, mae Iesu'n deud i fod yn galw ni i fod yn ddinasyddion i deyrnas wahanol. Fodd ydoedd i fod o'n fugail sydd yn casglu i wyn i'r gorlan. Fodd ydoedd wrth ei ddisgyblion yn hyf yn had y mae llawer o drigfannau. Penna byddai felly a byddwn ni wedi deud wrth eich fod mynd i baratoi lle i chi. Neu be am i weddi fo yn yr oriwch ystafell. O dad, am y rhai rwy ti wedi rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi, lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn selio'r byd. Da ni'n gwybod fod teyrnas nefoedd yn lle rhyfeddol. Ac un o'n nodweddion y deyrnas honno ydy bod na ddim drwg yn agos i'r lle. Pan da ni'n gweddio deled y deyrnas, be da ni'n weddio? Da ni eisiau i ewyllus Duw gael ei gyflawni. Megis yn y nef, fel y gymain yn efo felly ar y ddeir hefyd. Mae ewyllus Duw, da Duw, yn cael ei gyflawni yn y nefoedd. Oedden ni'n darllen pwy esgyn i fynydd yr arglwydd a phwy esau yn y le sianctaidd ef, y glân ei ddwylo ar pyr o galon. Hwn i ddyrchafodd ei feddwl atwagaeth ac ni thyngodd i dwylla. Nid lleirau sy'n bankrupt yn ysbrydol ydy'r nefoedd. Ac eto, os da ni yn cydnabod bod ni'n bankrupt yn ysbrydol, da ni nid yn unig yn cael mynd i'r nefoedd, eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Mae'r nefoedd yn eiddo i ni. Sut ar y ddaear ydw i? Nid yn unig yn mynd i fod yno, ond yn berchen mewn rhyw ffordd ar y deyrnas. Chi'n meddwl am y bobl sydd yn croesi'r sianel mewn cychod, os mae yna fyd gwell fanne.
a maen nhw'n mentro. Ond mae gen nhw fwy o beth yn does na sydd gen I o fod yn y nefoedd. Wel, ateb y Beibl ydy fod rhywun arall wedi talu'r pris am y lle I ynddo. Sim rhaid I mi chwilio am ffordd I smyglo fy hun I mewn i'r nefoedd. Sim rhaid I mi chwilio am ryw gwch I groesi'r môr mawr o agendor sydd rhwng y nefoedd a fi. Sim rhaid I fi drio hel ryw gelp, ryw gyfoeth o ryw fath mwyn gallu prynu fy ffordd I mewn. Mae Iesu wedi dod. Nid I ddangos mor anobeithiol ydw I, nid I ddweud mor anobeithiol ydy disgwyl cael bod yn rhan o'i deyrnas berffaith, ond mae wedi dod I dalu'r pris I hunan am yn gwrthryfel ni ar y groes. Os dim ffurflenni sy'n rhaid I ni llenwi, dim egluro da ni'n gorfod I wneud. Mae wedi addo, ond I ni gredu, ond I ni roi'n ffydd ynddo fo. Ac o wneud hyn mae'r pasbort yn eiddo I ni. Be ydi credu? Oedd na genhadwr yn America yn ceisio cyfieithu'r Beibl I iaith un o'r llwythi yn jungle yr Amazon. Ac oedd na ddim gair yn yr iaith honno am ffydd. Dim gair am gredu. Gan trio meddwl, sut fedra I gyfieithu hwn? Ac un diwrnod, dyma fes yn gweld dau o'r brodorion. Dyma nhw jyst yn, oedden nhw wedi ymladd, dyma nhw jyst yn eistedd lawr ar ryw fainc. Mae fe'n gofyn iddyn nhw, be di'r gair am be wnaethoch chi fanne? A dyma fe'n defnyddio'r gair hwnnw am gredu. Rhoi'n pwysau I gyd ar yr arglwydd. Deud, o Dduw, os dwi yn gallu dod yma o gwbl, mae achos be mae Iesu wedi gwneud drostai. Oll fel yr wyf heb ddadliw dwi'n, ond I ti farw fy mwyn. A fod yn galw arna'n fwyn, rwy'n dyfod a ddfwyn oen. A chi'n gweld, pan fyddwn ni'n marw, nid ryw hers mawr di sy'n disgwyl amdano ni'n cludo ni'n araf, ond cerbyd air. I'n cymryd ni'n syth at yr orsedd, lle cawn ni fod efo'n gwaredwr yn teyrnasu. Gwyn ei byd y tlodion yn yr ysbryd, canis eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Angen I ni gadw'r zoom lens yma, a cofio, pan da ni'n ddigalon, pan da ni'n anobeithio, cofio, mae Iesu wedi addo. Yn hyf yn had, mae llawer o drigfannau a dwi'n mynd I baratoi lle I ti yna. Mae bywyd yn strygl. Ond mae angen wide angle lens hefyd arno ni. Mae gynna I lens arall wide angle lens. Os dwi isio tynnu llun, a mae'r zoom lens yn mynd yn rhy gyfyng, a dwi isio llun dydwch o fynyddoedd Eryri, mae gynna I wide angle lens sydd yn edrych draw. Edrych, a da ni'n gallu cael y cyfan I mewn. A'r peth ydy, mae Duw yn ei ras, nid just wedi addo pie in the sky when you die. Mae wedi addo mwy. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru oherwydd cantwy ei cysuro ei diddannu medde'r hen gyfeithiad. A mae Duw wedi anfon, Duw tad a'r mab Iesu Grist wedi anfon diddannydd arall ato ni. Mae hwn yn rhan o'r cynllun mawr yn dydy. Nid bwriad Duw wedi bod ni'n crwydro'n drist rwan trwy'r byd ac yna mi gawn ni fod yn llawen. Mae'n wir mae trwy orthrymderau, da ni yn mynd trwy'r bywyd yma, ond nid bwriad Duw ydy yn bod ni yn drist o ddydd I ddydd. Mae am I ni brofi llawenydd. Why should the children of a king go mourning all their days? Great comforter descend and brings from token of thy grace. Ryw yn Saesneg. Mae'r ysbryd glân wedi roi. A mae'r ysbryd yn mynd I fod yn gweithio ynddo ni.
i'n cadw ni, i'n hannog ni. Ie, weithiau i ddeithio ni ti'n mynd fforong ac i'n cywiro ni. Ond i'n newid ni, a'n gwneud ni yn fwy a mwy tebyg i'r mab, i'r arglwydd Iesu Grist i hynna. A mae'r Ysbryd Glân yn real wedi roed i fyw yng nghalon pob un sydd wedi difyrhau am ei pechod. A dyna pam mae eisiau ni fod yn llawn calondyd. Mae'r paradox yma, ar y naill llaw, da ni'n galaru oherwydd yn beie. Ar y llaw arall, da ni'n llawn llawenydd achos bod Duw wedi rhoi i Ysbryd Glân i ni. A da ni'n gwybod na fyddwn ni byth ar yn pen yn hunain, fyddwn ni byth yn unig, bod o yma yno ni ac wrth yn ochr ni i'n cymryd ni yn ddiogel yr holl ffordd. A mae yna rym yn yr Ysbryd Glân. Mae yna rym yn yr Ysbryd Glân. O'n i'n sôn bod yr wythnos dwytha yma wedi bod yn siarad efo rhai o Wcrain. Ac un o'r hanesion oedd ganddyn nhw. Hanes am Rwsied yn dod i ryw bentref. Oedd na weinidog a'i fab. Mae gweinidog, dwi'n siŵr beth oedd i gweinidog, ond i fab o'n 40 oed. O'n i alw nhw yn Ifan a Fasili, nid yna henwau go iawn nhw, ond dyma nhw yn cael eu cymryd gan y Rwsied. A pawb yn y pentre yn meddwl, reit, maen nhw wedi mynd, maen nhw wedi cael eu lladd. 4 diwrnod yn diweddarach, dyma nhw'n cael i dwyn yn ôl i'r pentre a'i dympio tu allan i'w cartre nhw. Oedden nhw wedi anafu'n ddifrifol, ond oedden nhw'n dal yn fyw. Ac oedd Andy y cyfaill yma, o'n i siarad efo fo, oedd yn dweud bod wedi holi y gweinidog yma, be wnaethon nhw. A o'na rhyw beth, ers dyddiau'r comunyddion i ddweud gwir gan y Cristnogion yna, lle oedd nhw ddim yn dweud beth oedd wedi digwydd yn gyffredinol. A dyma'r gweinidog yma'n dweud, wel, na i ddweud un peth. Ges i fy hongian ar ben i lawr am 4 diwrnod. Ac ymlaen i, dyma nhw'n hongian fy mab am 4 diwrnod. Ar ben i lawr. A dyma nhw am 4 diwrnod yn gwneud pethau anynol iddo fo, mwyn iddo fo wadu Crist. Pethau na fedrai'm sôn amdanyn nhw, meddwl. O hwn yn gorfod gwylio ei fab yn dioddau fel yna. Ond am 4 diwrnod yma'r hogyn 40 oed yma yn gwrthod gwadu Crist. Oedd yr Ysbryd Glân yn ei gadw fo, yn rhoi nerth iddo fo. Ac ar ôl dod adre, mae bywyd yn mynd i fod yn wahanol iawn i'r 2 ohonyn nhw efo'r anofiadau maen nhw wedi cael. Ond maen nhw'n llawenhau yn ei gwaredwr ac yn ei harglwydd. Gwyn ei byd? Gwyn ei byd. Gwyn ei byd y rhai sydd yn dlawd yn ysbrydol ac yn gwybod hynny. Fydd trwy'r teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y rhai sydd yn galaru ac yn hiraethu am fod yn wahanol. Hiraethu am fod yr hyn mae Duw eisiau ni fod. Hiraethu am fod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Cant hwy cysuro. A ryw ddydd mi fydd Ifan a Fasili o flaen yr orsedd yn canu. A ryw ddydd trwy ras, mi fyddwn ni o flaen yr orsedd ac yn canu. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd os neb ohono ni'n hoffi cael newydd drwg am yn iechyd, newydd drwg am
am yn amgylchiadau. Ac eto weithiau mae rhaid i ni wynebu reality. Ac dy fron di o ddiwn tad, dyn ni'n gwybod na all neb ohono ni ymffrostio ond o'n ni'n hunain. Diolch i ti felly o Dduw fod na un y gallwn ni ymffrostio. Un pan gafodd o'i fedyddio, nes ti ddeud amdano fo, hwn yw fanwyl fab yn yr hwn yn bodlonwyd. Ac am dy fod ti'n fodlon yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac am iddo fo gymeryd yn beienni i'r groes a dioddau yn o trwsto ni. Felly da ni y bore yma yn gallu pwyso ar yr arglwydd. Just rhoi'n hunain yn ei ddwylo fo. A gwybod o Dduw dy fod ti felly'n gwenu arno ni. A bod ninne yn gallu bod yn eiddo i ti. Gyda'r addewid rhyfeddol yma o deyrnas yn eiddo i ni. Rhyngodd bodd i'ch tad, roedd i chi y deyrnas. A'r cysur rwan o'r ysbryd glân i weithio yn bywydau, i weithio yn calonau, o ddydd i ddydd, i'n gwneud ni'n fwy tebyg i Grist. Amen. Mi ganon ni emyn i gloi emyn gan Williams Pantycelyn, Iesu hunan yw fy mywyd. Iesu'n marw ar y groes, y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. Gwacder anherfynol ydyw meddu deiar, da na dyn. Colled ennill popeth arall. Tŷ 4,500,000 gan o mes. Colled ennill popeth arall. Ond i enillir dy hun. Ac ymlaen.
Ac iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthia, a'r gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef yr unig wir Dduw, ein gwaredwr trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddai gogoniant am awrhydu, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.